pun neei Yɛla pam chɛ ka n fiili. Niŋ yi siza ka bɔhi a nini a ni ka a nyɛ Ka nyaa zaya. A ku ʒiya ŋɔ bɔ ka a ku tɛha a ni tooi niŋ ŋɔ a ku tɛha gaya. Ma ku tɛha maa puuni ni ti. Bɔ ka a kpɛm. Di Close your eyes. Bɔ a kpɛrigu zaŋ bɔŋsi maa. Timaa. Latest moto iti ka na zaŋ ta kpɔrɔ Jamda Angman dama Paɣa ko n-kana maa, man daa nyɛla bɛ yɛliga. Ku dali yi paai yaa, ku kpahi ma chɛliga. Sokam chɛkirimi hal n duu lɛliga. Man mini di o saɣim hali nti ti do yɛliga. Ɛɛh, nti ti do yɛliga. Ŋun din viɛla ka Doo ŋuna di tu ni a mali paɣa ka o nini nyɛ, ka o nini nyɛ. Fɔŋ bia bee tiŋkpaŋ bia ka o nini nyɛ, ka o nini nyɛ. N yɛla laa so ka n yuuri n bebe o nini nyɛ. Shiri ku yi zaɣisinasi zaaha n-ʒi kom hal n-gili hal ka di tooi wum, ka so ku bi boli ma na ti da zaɣ yiŋga. Oi, ka bɔ ka mini m bia maa yɛn ti? Bɔ ka so yɛn zaŋ ti o ka o chaŋ shikuru? Dima Naawuni. Gafara. Ka wula ka a fa ʒiya la? Aunty. Sister, a baŋ ma? Aba, n yɛn ka a mini Jemima daa kana na. Alaafee. N kamina ni n ti tim sandaani niŋ a. A mini Jemima ni daa kana yɛtɔɣ shɛli zuɣu maa, dini n-tahi ma maa na. Yɛlimaŋli, yi ni daa kana ka Jemima ti yɛri yɛtɔɣ shɛŋa maa, ka mani ka a yi da maa laara. Man mini o ka binshɛɣu. Pilaansi n-daa nyɛla n mini Jemima sunsuuni ni dibu. Yɛlimaŋli, yi ni daa kana ka Jemima ti kul yɛri ka a ni dima ka a fo. Yi ni daa ŋmaligi tɛha daa gbaai ma pam. Ka n yoli tɛm ni ni niŋ binshɛɣu maa, ka binshɛɣu bi lan muɣisi ma. Sɔhi ma n sa nya a la daa ni nyari shɛli, ka a ʒiri kom pure water. N sa lihi a pam ka dol a yuu pam, ka ninvuɣ yino kul bi bol a na ni o ti da kom. Ni sa kuli yuŋ maa n sa bi kpi. Ka n ʒini tɛhi ya ŋɔ laɣiri bukaata m-mala ka a ʒi kom maa gindi ma. Ka laɣiri bukaata shɛli kuli mala ka a yi ʒi daguli ginda ka so kuli bi boli a na ni o ti da binshɛɣu. M mi mini Jumaima ni daa niŋ diri maa ka o ti ma laɣiri maa, yɛlimaŋli n daa bi di li. To ka n gbaagi ya ni zaŋ lala laɣiri maa na nti zaŋ ti a, ka a zaŋ ku bukaata shɛli ti ma laa maa. A bi nya laɣiri maa. Man bi di li. Dama n yoli diɛm pam ni binshɛɣu ni daa niŋ maa. Amaa taali ŋuna n-chɛya man pun baŋ yɛtɔɣa maa zaa ni yi shɛli. Di zuɣu m bi ti a taali. Di zuɣu laɣiri maa n niŋ yɛda zaŋ chaŋ. Sista, dim suɣilo. A yi baŋ ni a chani taali, so maa Duuma Naawuni ŋun deei laɣiri maa. Man niŋ yɛda, laɣiri maa di takahi bi mali. Gafara. Ma n chɛri maa. Ma bila yaa ka laɣiri. A ka laɣiri yɛn di chɛrila Musa ni o ni ti a laɣiri. Ni chɛri maa. Husna, ka a kom maa kɔhibu maa wula n-nyɛ di suŋ? Ah, m paɣa, kom maa di ŋmani di bi darimi. Biɛɣu ku neegi n kɔŋ ʒilimi gili hali m-be n kɔhi. A ti yɛn nya di biiya ka a labisina ti niŋ firiji ni biɛɣu lahi ne di lahi niŋ o. Man di yɛn yɛli ni n nyɛla baa tuma bee di tuma bee wula. Sharif. Sharif. Wula. Sharif. Achama wula ka bɛ bɔhira ka a shina? Ai. Wula. Achama, bɔ ka a niŋ a nini polo la ka bɛ bɔhiri yɛtɔɣa ka a shina? Wula. Ŋuni n-kuli ʒiya a luɣili maa m-paɣa. Sharifu. Wula. N fiɛbi a. Wa! Eh! A nyaaŋa zuɣu. Wa! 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 Wa ja! Wa! Hee! Cha! Biɛrim ni ti ku ma. Wai! Ka o wa! Wai! Hee! Cha! Eh! M paɣa. Eh! So n-nyɛ Sharifu nyaaŋa. Wai! M bi nya. Wai! Dama ma shɛba maa. Dini niŋ kpaya kpaya ŋɔ. M paɣa, so a-nyɛ Sharifu nyaaŋa binshɛɣu ni. Wa! Ni chaŋ yili maa ni. M paɣa, di chaŋ. Chaŋ n-chaŋ. M paɣa, ʒini ma. Wai! Wai! Hee! Ja! Jamalu bee Jamilu bee Jalilu ka a booni o maa? Jalalu bee o? Jalalu, ka a ni bɔhi n-tuma? Wai! M bi mi a zuɣu. Yaa jirila! Wa! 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 Ka daɣila Jumaama ni tooi nyɛ m bia, ka niŋ o kum nyɛli kaman o ni niŋ a shɛm ŋɔ maa. Wai! Amaa Jumaama, ma paɣa m-bala. Inshallah. Paɣa n-nyɛ o. Ma paɣa n-nyɛ o, din yooi samli. Thank you, thank you. Oh, babe. Valencia. Allah. Binshɛɣu ka duu ŋɔ ni a pun lahi beni. So bɔ ka a nini niŋ bala? Maa mi a yɛn ŋɔ biɛɣu kam lala viɛlim aske maa ku beni. Ka dina ai. Man ku lihira lihiriya kaɣaba. N di bɛ yɛn chaŋla hospital. N chaŋ maa dɔkta maa ti yɛli ma ni malila pua. Yey, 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 yey. whistle. Wait, you do have a play. You do have Blow your whistle. Come on. Blow your whistle. Blow your whistle. Sorry, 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 sorry. Oui, sorry, sorry, sorry. Gafara, gafara. Ka suhupiɛlli maa bi yaai. Maa mi doo doo ni yuri paɣa ka paɣa yɛn dɔɣi bia ti o. Naɣ zuɣu. Kai. Gora, gora. Yini. Ya. O booni o booni dala dala. O yi doo a ni ti yɛn tooi shɛli. Paɣa ka ban fa. Laa o ni nyɛ paɣa ti yɛn boli o Mufida o ni nyɛ doo ka ti boli Akbar. Bi nyɛ jɛ bihi ŋuna paɣa viɛlli bia. Dɔkta niŋ maa yɛli ma ni n dim fruits. O dɔkta ni bi kuri ni bi lari o hali ban di ku bi yɛli gba man yɛn daai firiji pahi firiji ni maa zuɣu n ku loodi fruits maa zaa all kind of fruits yɛn dali mi ka tom da di binnyura maa niŋda in fact don't do anything n ku doya dira a gba ku bo ni a dɔɣi bia maa. Madam Dɔŋsi mo ti ma na ka nyu. Dɔmbo box maa bee zaɣ gaŋa. Everybody blow your whistle. Blow, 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 come on, blow. My name is Rana. Rana, I'm from Ghana. Ghana, I like my swagger. Swagger, I make you holla. Oh yeah, ba. Ʒii beni man kana na a ni yi sambani N kpɛrila Adamu mani ka ka bi deei bi daa deei sɔŋ ashibiti ka yihi o suhu maa ka n kpɛni n ti puhi dama n daa bi tooi chaŋ ka ʒini maa. Ka ʒiya hali ni kana ka a kani maa gba di ŋmani n ʒiya duli ʒiya o chɛ suhupiɛlli labi ŋuna a kana a ti tiri ma ni a ku bahi tim To yɛlim ka ŋun dama. Jamba. Ai n tiba zaaha yɛmi. Jima maa. Ŋuna dee. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar paɣa Naawuni Naawuni bi dihi ma vi Naawuni bi dihi ma vi Naawuni deegi n daa dua. N yɛn kana gba niŋ baɣali ŋɔ ka mi ku ʒiya manjɛ di shɛɣu din dabda. A ni ŋɔ ka nira a yɛri yɛltɔɣa shɛli maa. Naawuni zani a nyaangi zaa o maa paliya. Naawuni n duma Naawuni ti kuli shee ka ŋun kuli vubu Naawuni ku chɛ ka o kuli vubigi jɛli hali ni to. Amin amin amin. Saha ka a lee zaŋ doo ŋɔ ka paɣa ŋɔ mi beni sa. Daa kani daa amaa bi zaŋ tooi biɛhi sani maa yaansi Naawuni shee ŋɔ ni alaafee. Di ka ku yɛn kana ya. To di ŋuna o paɣaya. Kpɛŋɔ ka ti bɔri doo din namda zaaha duu a mi sheego ni alaafee a mi sheego ni alaafee. Hey, Bosu! Bosu! A bɔra drink maa na a naŋgban bili ŋɔ din tooi nyu drink ŋɔ. A ku leei drink maa a mini li ŋmani taba. A ni kana ti saɣim suhupiɛlli ŋɔ na a ni yɛn bɔri. A ni bɔri drink pam maa a bi toori goota kom nyura. A ni bɔri drink maa a bi chɛ ti toori goota kom nyura. M bɛ bi miya goota kom ni be shɛli polo. Eh? O drink maa nyuri o. Hey, bosu. Bosu. Hey, ya jana. A bɔra drink maa na a naŋgban bili ŋɔ din tooi nyu drink ŋɔ a ku leei drink maa a mini li ŋmani taba a ni kana ti saɣim suhupiɛlli ŋɔ na a ni yɛn bɔri a ni bɔri drink pam maa a bi toori goota kom nyura a ni bɔri drink maa a bi chɛ ti toori goota kom nyura m bɛ bi miya goota kom ni bɛ shɛli polo eh o drink maa nyuri o. Sorry! Sorry! Ŋuni bala? Husna! Ni wula? Wula? Husna! Sharifuwa! Sharifuwa! Sharifu! Sharifu! Husna! Husna! Ni wula? Yɛtɔɣili la ka di yi sababu na ti niŋ ma yɛtɔɣ shɛli a niŋ ŋɔ. Husna! Husna! Garim maa! Eh! Ai! Sharifu! Laa Husna! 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 Yɛtɔɣili bɛ ka bia yi ti kunna, a ti kuhi maa laamu kuhigu ŋɔ ka bɔhira ka a shini maa. Eh? Sharifu ka bɔna ka a gba shini maa bɛ o. Sharifu! Sharifu! A kana ti paai ma. Sharifu n ʒila kpɛ. Naa Sharifu. Wai Sharifu. Wai Sharifu. Oya. Sharifu. Wanda sa ka pun kama shi kuma na haka ne ne na. Wai. Sharifu. Diya. Wai. Sharifu. Eh? Bo yuli ba? Pa nyin kpaai. Ma ma nyin kpaai. Diya. Diya. Eh? Ah. A zaŋ ti ma na a bin a bin a she yɛltɔɣa. N di na bi nyɛ. Eh? Maa mi ninkpara maa yi kpee maa to n nyɛ biɛla biɛla. Ihi. Eh? Dibata. A chaŋ? Oh. Paɣaba anahi bala. Wai. Ai, Sharifu. Sharifu. A na bi karim na, an yira mi yaa, ma ba man karim. A yi karim na la, to di saha a ni tooi lihi ma ka di neei. Shɛrifa ka daa bia ŋɔ daa yɔhindi ma mi ŋɔ Shɛrifu kpiribu ka a lee ti kpi ma shɛm ŋɔ a ba bia ka o zaŋ ma baɣili kpe ŋɔ N ka kali a ni yɛn niŋ ma shɛm Shɛrifu ka n sa yooi tibi ŋɔ ka a mali yɔri ma o di pa taali amaa Shɛrifu a ba m bi ti o taali bidibbil ŋɔ ni tum ma tuun shɛli o mini o paɣa ŋɔ bi sanyoo be Naawuni sani ni amaa n laasabu shɛli Ni shɛrifu karim shikuru naai ka kana ti lihi n nina ŋɔ ka di neegi. Aba! Aba, ka a ni kuli kpuɣi paɣa maa ka chɛ o ma zaŋ o ʒili di pa shɛli shɛrifu ni di kaŋ o mi o ma naan dɔɣi o tizɔbihi. To di pa taali. Very nice. Jemima. Yes. Baby, tijini, tijini, tijini. Oi, kasa. Jemima. Mr. Jalal ni a yi dama. Yes. Ŋɔ area guy m-bala. Kanana ŋun ka a daa describe li wuhi o ŋɔ ka buɣisiri o o mini Mr. Jalal kotomsi ŋmanila taba maa. Zuŋɔ ka n ku baŋ yaa zuɣu ku kpima mɔti. A ni daa buɣisira ka yaa ku mi o zaa o waɣilim o tapali Mister Jalal maa ni daa kuli bi kpa. Ka daa la man yidana ka nyɛ zaŋ o n describe o wuhiri ma ni. Bia maa ban bala. Ka di nyɛ Mister Jalal ka a daa ma di ŋuna Jumai maa a di ma amaana. Ŋuna amaana. Ŋuna amaana. Man ŋɔ yidana. O fiila nim bala. No, mara bi tuni ti yɛn ʒiya ŋɔ ka i gab kaman ka i sɔɣiri ti fiila. N gabiri ti nin polo. Ma ban mi la kaman dee ti bi nɛmi. Wula amaana. Wula amaana ka n diya. M mina one zɔri n-nyɛ ti. M bi chihiri a yidana. Two ka daŋ n-nyɛ ti. M mina bi laɣim na pu yiŋga ni. Bɛ a ma n-dɔɣi ma, a ba n-dɔɣi ma. Zɔrimi dolimi a yin kana chirigi taba ka yi dola, din viɛla ka yi beni, din be ka yi woli tiɣi. No, zuɣu chintali ka a nyɛ maa. Ndoo bɔ fiila nim ka yi mali No, maa. n kanna, chɛɣu neegi o noli, tiŋkpansili be o ni pam. Bɛ yɛla mi ni chihiri a yidana. Feeling free ni kana ti paɣi ka m mina naɣim dɔɣi, wula ka a yɛn nyɛ? So ni ku bɔrimi ni a. JJ, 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 JJ. Yɛltɔɣa m-bala. Buɣa yɛn beni niŋdi Sheriff n-di nyɛ ninvuɣ so ni mali ŋmɛri nyɔɣu ni yuunda ka n suhupiɛlli labirina. To zunzuŋɔ Sheriff gba leei ŋun kani. Ka n yi kpi, di mini m benibu, dini n-lee so di kpee? A ni yi kpi, di so ni m beni. M mi yi yɛn kpi, di bi tu tu ni n ku kpi. Di tu ni Mister Jalal mini Jumaima m mini ba zaa doli taba, ka n Duuma Naawuni sa zani m mini ba biɛɣu ni Chiyaama. N-deegi n hachi tima, dama bɛ di ma amaana, amaana shɛli din ka, amaana shɛli ni ku tooi nya suhupiɛlli m biɛhigu puuni. Di bahi bahi ni Jumaima, Jumaima tum ma tuma, o tum ma tuma ka n ku tooi tam li hali ti kpi. Di zooya, di bi tu ni n kpi n kɔŋko. N Duuma Naa, m mi ni yɛn kpi piri shɛli ŋɔ maa, m bom ni a sa zaŋ m mini Jumaima ni Mister Jalal n-deei ni hachi tim amaana shɛli bɛ ni ti ma dunia yaaŋa zuɣu, ka n ku tooi nya suhupiɛlli. Amaa ni yɛri ŋɔ, n Duuma Naa, amaŋmaŋ nyaya ka n niŋ suɣilo pam.